Hola chicos, aquí estamos en un nuevo video para el canal, esta vez solamente para decirles. Hoy ha habido actualización de Fortnite y se han filtrado un montón de cosas. Cosméticos y sonidos. Es la actualización la segunda más grande porque la más grande fue cuando metieron que cuando tú matabas a alguien te daban 50 de vida y materiales, no sé cuántos te daban, pero hoy una aplicación que se han filtrado un montón de cosas, cosméticos, y también aquí en este video van a ver algunas cosas que cambiaron hoy y el monstruo de Pico Polar, los sonidos y algo de Kevin que hay por ahí que sí o sí regresa al juego. Bueno, que Kevin que sí o sí regresa al juego. Primero voy a empezar por la huella que dejó el monstruo que salió y destruyó Balsabotín, ahí como pueden ver, y chavó los cables un poco por aquí. Balsabotín siempre cambiando porque siempre saben, después que el cubo se metió a Balsabotín, sigue cambiando cada temporada. La única temporada que no cambió fue la 7, pero en la 8 y en la 9 han cambiado demasiado. Puede ser que rompa esto aquí y a esas cosas de aire, eso que está ahí, se quede sin energía porque eso es lo que le da energía a Neopicado y a Centro Comercial Colosal, que es que ciudad comercio que se llamaba antes de que el volcán la explotara. También esta casa, y tú dirás, ¿por qué Yayo? ¿Por qué nos trae esta casa? Pues porque esta casa lleva ya un par de actualizaciones y lleva 3 pisos así. Y en la próxima actualización hacen otro piso, puede ser que sea confirmado una teoría que dijeron por ahí que que esto sea la torre de reloj que le estén haciendo de pisos picados, que tú sabes que se destruyó y está en Chiringuito Chataja, que la destruyeron y pues que la pueden construir ahí otra vez. Ah, por cierto, y estas imágenes son sacadas de Alex PH, que no lo habían dicho, eso es cortesía de Alex PH, y también otro cambio que viene acá. Para mí estos son los cambios más importantes. ¿Por qué? Porque esto podría significar que la próxima temporada se tratara de verano. Tú sabes que había una cinemática que yo dije. Pues como le iba diciendo, lo que pasa es que le tuve que poner pausa al video porque estaba haciendo una cosa. Pues que podía ser que, como yo le estaba compartiendo la cinemática aquella, que yo le dije que podría ser el lobby de Fortnite, pero más grande, de la temporada número 10 porque tú sabes que ahora están cambiando los lobbies cada temporada y eso podía ser el lobby de la temporada número 10 que se tratara de verano como la 5 y puede ser que, porque al lado de esto, yo no lo retraté, pero hay como cosas de playa, pues y puede ser que la próxima temporada se trate de sol y que se vaya ya derritiendo lo que quedó de Pico Polar. Bueno, ahora hay unos cosméticos que se han filtrado un montón, hay como muchísimos, pues se los voy a presentar ahora, me callo para que ustedes lo vean.
Bueno chicos, y eso fue con todos los cosméticos, la skin filtrada. Eso fue cortesía también a Alex PH. Y bueno, este, el, se han filtrado los sonidos del monstruo de Pico Poder, que los verán a continuación. Me callo para que oigan los sonidos filtrados porque este monstruo, este evento promete mucho. Bueno chicos, y ahora les voy a presentar los sonidos del monstruo que se filtraron. Me callo para que lo oigan. Bueno chicos, esos son los sonidos filtrados del monstruo de Pico Polar, el que estaba dentro de Pico Polar. Bueno chicos, ahora le tengo filtrados los sonidos de Kevin, que sí o sí, me ha puesto a decir que sí, que va a venir al juego Kevin otra vez porque se han oído mucho, más el fallback que le voy a presentar que está completo, ya hay 2 o 3 pistas ahí. Me callo para que oigan los sonidos filtrados. Bueno chicos, y como se los dije, aquí tienen la imagen del fallback completa. Como podemos ver aquí está la bestia de Pico Polar, lo que yo creo que es porque con las manos se ve las huellas, pero si ven el ojo está mirando para arriba donde fue destruido Pisos Picados, y pueden ver ahí, pero no será que la bestia esta cuando se salga destruya a Neo Picado, porque si ven más arriba que está ahí el cubo, puede ser, nos están metiendo muchas pistas del cubo. Yo creo que sí, me caen el cohete, el visitante y todo eso de los meteoritos, pero mira, justo abajo de la destrucción de Pisos Picados está el monstruo. No sé lo que vaya a pasar. Yo creo que más a la noche tenéis un vídeo de los sonidos de otras cosas, así que nos vemos en un nuevo video y adiós.